Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík September 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé decór bútore beci manúic ókkol marer. Mog Borma marer de híinor fóti Mog de honó no marer, Musolman marer ar rajdánor zaga indangor híkka kessú manúic zon mora dóra gorer, tara sira alok sar héen téenor mazé. Tóile diyan tinnan zagar mazé ettefak óiye. Diyan tinnan zagar mazé, korib diyan zagar mazé, tarare koubai óucóguan dibo buli hoiyóre, uá koumore, areggúa koumore, ettefak hotábattára báñgi. Eriyó 1982or kanunoré solai zaibo. Yar bade óibo de enkor mogor tara uottú ettefak óigiyoi, hotábattára cóibo biyasana óigiyoi. Tarare alok zaga dibo enkoi. Abraha tarare ziyán dibo hoiyé, yíanor uore otol táka adde no táka yían ehón de hotá neeli aigiyoi. Obi Miya Online hoódde, bobu Zomin Tunge hoódde. Tóile Mog morer né no morer? Atikká bemokka mura fera fera zodi hátzon táile atikká nosib hóraf óile héndilla moredde. Te sídeme Mogore maredde héndilla no. No? Uáte cúru cúrur mazé Rohingya thaim dhola ókkole Musolmanor faratka zaga loiyé. En hoiyóre tarare de aifor hotá hoóno nosá. Buijjó ól maijjíla. Tarare ki maijjíla? Mazor ól maijjíla en hoilé de ekkána mazor ól lamba mikká de hoité ekká gom no ladde. Buijjó ól maijjíla en hoó bor dua. Hode tuáñra Musolmanor faratka zaga loila. Étollai tuáñra ti decór ham goitté mone hoilé mura fera ikká ikká luwaite aibar de na, ikká guri bagoi de na. Sira guri ore, dami sai goillé, gom goillé, hóraf goillé, en hoi hoi dhak maijjíla. Toi ze ziyántu faro yíantu Mohibullah sáb uggúa mori giyói, hode 313 zon sáhaba bana foribo bóle, ebele tebele, hode, ho sáhabar dóil wá foriba bóle, tarattú de honó lamba gín nai bóle, baitta gín asé bóle, bele tele hoiyóre te uggúa mori giyói. E zogói Allaye ze hácor goribo, bálai goijjé de óile, hácor óile báciba, furas óile dhufiba, sual no fore. Tóile hotá ín bekkín dola goríyore social media mazé oin dórai diyo bekkíne. Rohingya thaim or uore criticize goitte goitte, goitte goitte, goitte goitte, uti untu zaiyore duijonore dóror, ar ek borgua uçíyore hoódde, zaga híyanor mazé añárattú manúic asé de híinore basa foredde, itarare fana gora foredde, en hoila. Aijja abbar hon hísafor muhtaj óigila goi, Gudam Fara, Sebeda hoódde Harang Hali, Gudam Farar fugottí ziín fara asé, Kezinga fara, aró hoto dilla yó ammáde hokkán fara nai niya fara, iínor mazé Mog goillé. Mog bezar lagedde, ki lagedde? Bezar lagedde. Iín bezar lagiyóre hoidde. Bor gom lagedde no, bezar lagiyóre hoidde. Toi ére bóle Mog goillé, Mog ókkole, Rakháin thair dhoe hoódde híba, lana khaiya poi ókkole ítara aiyóre héçe bútore goillé ai, Musolmanor fara bútore. Toi military aiyóre goillé aijja dui tin mac fán, military aiyóre goillé ai, military uggúa mare ikká mura uzu, Mog uggúa mare ikká mura uzu, hé? Zeçé Musolmanor goru toru asé, moille duniyane hái fare borate sorate, ene? Toi baade Musolmanor fara tara, hínte fara gura gura fara yó, ikká, tuinna murar uore tore hát gara gór duar asé de, ikká thiki thuki ore dui ekzon mari félai di, manúic inore azur gori hoó, tuáñra ikká faro goi, zinde gori uzu faro goi, Gudam fara uzu faro goi, hé? En ten de goror, ítara de hínte gorer, tuáñrattú keén lare ete? Tuáñrattú ká gom lare né manúic moredde? Nizor koum inore de táito no dila. Hé? Bekkín de borgua sáñt doinna. Bekkín de borgua sáñt doinna. Bonor. Yá ehón telifón maro na. Ehón tuáñrar bái beradar ókkol mori zargói de, zarare Allah basailé basoinna. No basailé ki honikiyé hoóinna nái. Allaye rahámot goríbo de íba basi zaibói. Allar rahámotor taaluk ói zaibói de íba fura zaibói. Ere de hono tuñí laile hono ham goróinna no. Baki ekkán hotá aiyér de, zará niki sáñt diyó de, Mog Bormar sáñt diyó de, sáñt diyó, aró hodún borgua sorguar hodún sáñt diyó de, haramkur ókkolor, hítararé dola goríyoré, toi hoó na, de asé 45 raitor, de asé uggúa, lal dari ola asé de, hítare loiyóre, borguare loi, sorguare loi, de asé, ki nam hoó, Honda yare loiyóre, bekkúnore zaiyóre, gul gul gorí fotú marattí faro, zaga ba zaga zaiyóre gul gul gorí fotú marattí faro, tarare zaiyóre ekka basai loito. Kiyá nizor koumottú aiccíl de inore de duraiyó, aijja kittú lager? Untú fiça dile, átiyar dóroinnare tuaiba, bonduk dóroinnare tuaiba, bonduk dóroinnattú maa boin nai, zará bonduk dóijje, Arkanor zobinolla, ítarattú maa boin nai ne, tará ki noile tarattú sinta gorá no foribó ne? Tuáñra ki, tuáñra kiyé duró zaiyóre tarare nuksan gorór? Bangladecor mazé akser issá dóri dóriyoré, kemor mazé óiya noiya dóri dóri, dóri di, dóri di, dóri di, sáñt di diyóre beggín oçé golai felor, ekke giyat golai dor, ziyór golai dor. Ar ítaralla hotá hoóinna ziín zeçé zeçé asé, héçe héçe tuáñra nuksan gorór. Uitar fotú iyót asé, uitar lombor iyót asé, engorí dóriyum, en goijjum, ten goijjum, iín tin de gorór. Zarare ítarare sáñt diyó, aijja ki abbar átiyar ola lager tuáñrattú, bonduk ola lager, bonduk olattú ka sáñt maga forer. Bonduk olare tuáñra sáñt no dór de ne, tuáñrattú no lade. Hé, UN olare dhako, UN ore dhako, giyare dhako, Thomas Kendra, Andrew Kendra, Thomas Andrew uggúa accíl de, Mohibullar, de asé mootor fotú maitto accíl de, cukkurbare, manúic juwat goille motore accíl de, ítare dhako, koumore basaito hoó kulde zaiyóre. Ítare dhako, koumore hoó kulde zai basaito, basaibo íte. To hodún mamela gorí fare hoi fare na, Bormare ehón hoilé mottor íte ai zaibo goi. Ítar foti Borgoyare di faraiyó, Borgoyar foti Sorgoyare di faraiyó, Sorgoyar foti Damiccá asé de ítare di faraiyó, Hondayare di faraiyó. Ítara direct zaga yián udda kuriyóre ekkuare UN or mazé writer ekkán leki, letter ekkán leki, ekkuare zaga yián udda tuli loi, ekkuare mela dibo de deriyar mazé. Ére ki biyan lai, biyan lai Mog Rakkain baki taki, ki baki taki re ére. Bekkín nogod gorí felaibo, tará taré ére siñçí lekó. Tuáñra 11 guccí mori zargói de inolla taré siñçí lekó. Aijja ki to átiyar dóroinna lager, ére tuáñrare UN ai basai no faribó, de asé Genocide Convention or meeting goredde, ítarare aiyóre basai no faribó, Bormare sanction lagai faribó de, basai no faribó. Hín zodi foila hoi faredde óile akolor gorib, ítarare basai kiyá no rakó? Ítarare assór di di kiyá no rakó? Zer fua uggúa biya goijjé de na, ar uggúa ká botti gorí tarare no do. Zer fua górot ar uggúa asé ni, ar uggúa honikiye táile tuaiyan. Íbare biya gorai de. Íte ére górot tók, bonduk ola uggúa biya tiya gorí zodi góror mazé táikke de óile tolla safety security óibo de, tui age no zanor né? Tottú age zana no foitto né? Hítar age bonduk asé, híta háñttor dóre soiddúa biya gorér, híta ére biya goitto giyé niki en hoóli de, yade Musolmane te biya goijjé óile, uite de biya adda no goribo. Honte, uite de biya adda no goribo. Borgoya, sorgoya, lorgoya, morgoya, hondaya, híte de biya adda no goribo. Tui ya ken goribi? Tarare de sáçali, Arkanor zobinottú tarare sáçai eddor ne, tarare durai eddor ne. Ze óibok, bonduk ola ze óibok, RSO ók, ALN ók, DOSN ók, RSO ók, ze óibok, bonduk ola tuáñra táito no dor ne. Hoine? Abbar ki to, ítara UN ola ai basai no fare, folana aiyóre basai no fare, ita aiyóre basai no fare, koumor leadership de de ítara basai no fare, ítara hotá di fare de, basa fore de hátti, bonduk olatti, bonduk olare fondotti laçi golai diyos, gas golai diyos, bonduk olai tore basaito, bonduk olare basaibar agotti kedainna diyore, hoine, uitar buddhir maze ya tái de goise na, Borgoyar buddhir maze ya tái de goi. Ene, 45 rider itar buddhir maze ya tái de goi. Kiyólla, haille hoilam. Añárattu giyan ó de. Wokto uggúa accíl. Añára Belun Sacukor maze át guri no fari de, goli no fari de. Lorai gori añárare age durai diye. Zaga yanotte. Maramari 1942-ot lota cúru goríyore 48 aiyé fán, Rohingyare mari, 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 mari zaga iyanottu duñrai di. Duñrai di, baade, óre Japan Briticor lorai, folanar lorai, Bormar lorai, ei sei goitte goitte azadi loiye de ottót Rohingya uggwá házir asé né sóore. Dak mari mari hoódde no ni. Zura begom, tura begom hoódde, inor hono value no aiyér. Asé bas musolman de tala añára en hoóre ar duro zoga, musolman de tala musolman óile añár. Kela añí musolman de en hoódde ri, lekin ta sita me uggwá gas boni thíyaibo de héndilla uggwá manúic de tuwai no for. For né, kiyá no fodde, 42 óile to 48 aiyé fán. 7 bosór, 8 bosór zodi musolmanor baijjai baijjai loraiyé de óile, tabbegin táikke ere, tabbeginore raikké. Mogor pelon sacuk tabbeginore goilto no de. Tabbegine sail de Arkanor raza, añí boniyum, bekkún duraiyum. Itara borgoiya sorgoiya dile ehón odde iniriya, ore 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 mas de iniri hotá ariya, ehón dami jokkol zin asé iniriya. Lekin no. Iyaiyo uggwá endilla cúru goijjé, Sebulla kelattur kelat de. Héndilla cúru goijjé. Lekin híba buzi no faror. Sebulla kelattur buzi no faror. Mane, toi hiyaiyo baijjai tara tara maramari diye, fangori 1942 zendilla dil, hiyaiyo tuáñrare héndilla diyore duñraibo. Duñrar, duñraiya ógi ói. Zin musolman olla ham goróinna uiththíl, ítarare tuáñra musolman ókkole lagai di di duñraiyo. Ó borgoiya hoiyé de kiyál nai né? Tuáñra ekula asé de inore dóro. Inore lagai do, decót táito noiddo, farat táito noiddo, en hoi hoi ore duñrail de, duñraila de, iyan goitte goitte tarare din to alok gori di félaiyo, bát no dile, faní no dile, tiyaito no dile, fuli lagai dile, tara ere giya wakan, giya gan háiyore táibo né, tara, iya tuáñra lorar. Iya dhako, borgoiyare. Hondoiyare, sorgoiyare, morgoiyare, iya dhako. Eki tui hoiyore en goijje, de de. Iya dhako. Ezzone bole Bangladecor mazé aibor hotá ari, stecenot boiyore buddí hotá beser. Hotá beser de aibor hotá ekkene gori ore hoskai buza foribo. Hode zannun tar fon, zannun tar fon, zannun tar fon en hor bole. Ken hode? Hode zannun tar fon. Abbar hode zar fon tar nun, zar fon tar nun. En hor bole. Hotá funte saile ki gori aib mikká moya. Toi dúriyar ezzon aiccí. Kiya? Añçi zargoi hoto manúic, añçi zargoi. Añçi to stecenor mazé bout, bout, honikiye bori azar, bori azar, bori azar, bori azar, bori aro, bori aro, bori horo, clear gori no, bori aro, bori aro, bori aro, en hobo duwa. Ta ezzone de asé, kissú gualoi, zannun tar fon, zannun tar fon hoi bes. Besite ezzon aiccé, aiccé mottor firi aro hode tiya de. Kiya? Tui aiccós? Hotá iyan tottú laiggé barabor. Nunotor, funotor. Nunotor, funotor. Kende? Iyan itattu barabor thík ke duwa. Tor fun, tor nun. Duniyan torgan torole maribo de. Iyan itattu barabor thík ke de, hétalla ita aiccé de. Ita hodde tiya de. Bizar goijje, ita ar hotá buni aiccé. Fajja ye hodde, decor tiya hodde, ita hotá beser de. Ita hotá beser de. Hotá zetto beser, iyan funi ore tui aiccós tiya de. Tattú tiya di zabar de. Kiya? Hotá iyan itattú thík ke de, hétalla iyaiyo, hekule, hekule, hekule zin Rohingya time ot accíl, hinore de dafaiyo, duñraiyo. Mane, harole duñraiyo de, tuáñrole, tuáñre duñraiyo de, zannun tar fon maijjo de. Tuáñr gille, tuáñrole duñraiyo de. Ite buddí diye, tuáñre ite buddí diye, ite buddí diye, ita o damicor hotá funno, he damicor hotá funno, e damicor hotá funno. Asoli hotá no funo. O damicor, e damicor hotá funi ore giye goi, asol hotá no funo. Toi tuáñre loi tuáñre duñraiye. Inore hodde ki? Hodde zannun tar fon, zannun tar fon. Tuáñr gille ore tuáñre maijje. Ene, zetto ma zar gille tare mari ore zetto orani giye furai giye, lati duwa mari icca gori de basi asé din tara marer deri ce bulla kelattor. Golla niya, ya kiya guzoror? Añáre baso, añárattú fet no furer de no, beci fet furer, bekkunottú fet furer de talla, dec soli bella, koum soli bella gil di. Gil di. Aijja ki abbar tara tolob goro tuáñra? Akol gairot hori giye tuáñrattú? Aijja ki tara tolob goro, itarare laibo, itara, aijja ki Allah hoddi hotá? Buzi ore hoiyo beci ore zole, dil zole, zolte zolte ore dil nai uddon. Zoli sai giyói de. Hín agottú zaniyóre hítara basaibálla. Tarare zodi zi uggúa diyóre ar uggúa dita, ó bazi, uggúa asé de bazi tore dilam, neka gorai dilam, tui fai giyós goi. Ar uggúa asé, uggúa honi kiyóre ansana. nizor koumor fuain, nizor uggúa decóitta, éilla jonnotot zaibar sára, mane, éilla uggúa jan doinna uggúa ansana, añárar fua di félai, éilla ar uggúa dita. Íte tuáñrar iyót átara hañsé guri guri táito. Uite aile mottor, íte agottú jan lagai dito, dhapor guri mariyóre, añí age moriyum de, añár family re moitto no diyum, añár aiyaba loi moitto no diyum, en hoito. Uán goijjó de, yián óiye de. Etolla hoóde ki zannun tar fon, zannun tar fon, maro kesi kesi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.